צו האלטן מיט די משנה אויף קט ז עמוד ב', די לעצטע שורה, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכרי' עליו השלום, למען די חודש'ליכע sponsor, רבי ציון ווייס לעילוי נשמת זיין טאטע רבי שמואל צבי בן רבי יוסף עליו השלום, און אזוי אויך לרפואה שלימה מרת שרה בת פייגא לאה. אין די פסוק שטייט כל חלב וכל דם לא תאכלו, דער וואס עסט חלב אדער דם במזיד איז חייב כרת. בשוגג דארף מען ברענגען א קרבן חטאת. ווייל even though חלב און דם שטייט אין איין פסוק און די עונש איז גלייך ביי ביידע, איז אבער דא חומרות וואס גייט אן ביי איינס וואס גייט נישט אן ביי די צווייטע, און די משנה גייט אויסרעכענען וועלכע גייט אן ביי דם און וועלכע גייט אן ביי חלב. זאגט די הייליגע משנה, חומר בחלב מבדם, ס'דא חומרות ביי חלב מער ווי בלוט, וחומר בדם מבחלב, ס'דא זאכן וואס זענען הארבער ביי בלוט מער פון חלב, און די משנה רעכנט אויס, חומר בחלב, ס'הארבער ביי חלב, שהחלב, אז וואס מ'האט מקדיש געווען פאר א קרבן קי"ז עמוד א', מועלים בו גייט מועל זיין און מ'איז חייב אלץ מעילה, so דאס איז פשוט, מ'טאר נישט הנאה האבן פון הקדש, און אויב האט מען יא נהנה געווען פון הקדש בשוגג איז מען חייב צו ברענגען, צו באצאלן קרן וחומש, דאס מיינט וויפיל דו האסט גענוצט, לאמיר זאגן מ'האט גענוצט הונדרעט דאלער דארף מען ברענגען הונדרעט דאלער, plus נאך א חומש, נאר א חומש really וואלט געווען 25 דאלער. וואלט געווען 20 דאלער, אבער מען דארף ברענגן 25 דאלער, פארוואס? וואס הייסט חומש מלבר פון אינדרויסן? דאס הייסט נאכדעם וואס מען האט צוגעלייגט די 20, די 25 percent, איז עס יעצט די 25 percent איז א חומש, דאס הייסט די 25 דאלער פון די הונדרעט, on top פון די הונדרעט איז א פיפטל. און מען דארף אויך ברענגען א קרבן אשם מעילות, א אשם, אשם מעילות, שטייט אין פסוק נפש כי תמעול מעל וחטאה בשגגה בקדשי השם, דארף מען ברענגען דארטן א חומש ואשם. אבער מען איז מדייק אין די פסוק, די חיוב מעילה שטייט נאר ביי קדשים that are considered קדשי השם, זיי זענען מיוחד מקריב צו ווערן לגבוה אדער צו פארדינען פאר די אייבערשטער אין די בית המקדש, די כלים פון די בית המקדש, אבער די חלקים פון די קרבנות וואס די כהנים אדער בעל הבית גייען עסן, דאס הייסט נישט קדשי השם, דאס איז קדשי הכהנים אדער קדשי בעלים, ס'האט נישט קיין דין מעילה, מען מעג עס אפיציעל עסן. יעצט די חלק, די חלק וואס די כהנים מעגן עסן, מעגן די כהנים עסן, די חלק וואס די בעלים מעגן עסן. עס גייט פאר די מזבח, דאס איז זיכער קדשי השם. בסדר, אבער די חלק וואס גייט נישט פאר די מזבח איז considered קדשי קדשים קלים, און מען איז חייב אויף דעם מעילה, ווייל די חלק וואס גייט אויפן מזבח איז מען חייב אויף מעילה ווייל ס'הייסט קודש להשם, און דאס גייט נישט פאר די כהנים. so פאר יעדע הונדרעט דאלער דארף מען צאלן one twenty five, ס'איז really א פערטל, אבער מען רעכנט עס אזוי ווי א פיפטל. וחייבין עליו משום פיגול, טאמער האט מען אינזין געהאט א שלעכטע מחשבה בשעת'ן מקריב זיין די חלק פון די קרבן, איז דא דיני פיגול, ונותר, טאמער ס'בלייבט איבער די זמן וואס מ'מעג עס עסן איז מען חייב די עונש כרת, וטמא, אויב איז מען געווען טמא דערפון און מ'האט געגעסן פון די חלב איז מען דארף מען ברענגען א קרבן, so דער וואס עסט פון א קרבן פון קדשים במזיד בשעת ס'איז טמא איז חייב כרת און בשוגג א קרבן חטאת, so דער טמא וואס האט געגעסן פון א קרבן בשוגג איז חייב actually צוויי חטאות, איינס וועגן די חלב, און איינס וועגן עסן די קרבן בשעת ער איז געווען טמא. מה שאין כן בדם, ווען ס'קומט אבער צו בלוט, דער וואס איז נהנה פון בלוט איז נישטא דיני מעילה, דער וואס עסט בלוט פאר פון א קרבן וואס איז געווארן פיגול אדער איז איבערגעבליבן נאך די זמן וואס מ'מעג עס עסן, אדער געווען טמא בטומאת הגוף איז ער נישט חייב פאר די אלע עקסטרע עונשים, מ'האט איין איסור פון עסן בלוט, נישט וועגן פיגול, נישט וועגן נותר, נישט וועגן טמא. די גמרא גייט מיר ארויסלערנען פארוואס טאקע די הלכות are not applicable לגבי בלוט. וחומר בדם, דאס איז געווען די חומר שבחלב, יעצט גייט די משנה זאגן וואס איז הארבער ביי בלוט, שהדם נוהג בבהמה חיה וחיה ועוף, ס'גייט אן סיי ביי בהמה, סיי ביי א חיה, סיי ביי עוף, בין טמאים ובין טהורים, סיי לגבי כשר'ע בהמות, סיי לגבי נישט ריינע בהמות, אבער די גמרא לערנט ארויס אין כריתות, מ'לערנט ארויס פון א פ פון פסוקים אז די דם פון די אלע מינים איז דא די איסורים, חוץ פון שרצים, די בלוט פון שרצים, חוץ פון פיש. אדער היישעריקן און אפילו פון מענטשן זענען נישט included אין די איסור פון דם. וחלב אינו נוהג אלא בהמה טהורה בלבד, די חלב גייט נאר אן ביי א ריינע בהמה אזוי ווי די פסוק זאגט כי כל אוכל חלב מן הבהמה אשר יקריב ממנה אשה לה' ונכרתה הנפש האוכלת מעמיה גייט באקומען די עונש פון כרת. און רש"י איז מסביר, היות די פסוק דערמאנט די חיוב אויף עסן חלב ביי די בהמות וואס מען ברענגט פון דעם א קרבן, גיי איך ארויסלערנען אז ס'גייט אן נאר ביי מיני בהמות וואס איז שייך צו ברענגען א קרבן, which is צאן ובקר וואס זיי זענען די קרבנות וואס מען ברענגט פאר קרבן, אבער בהמות טמאות, א פערד אדער א אנדערע נישט ריינע בהמה, איז נישט applicable, אזוי אויך נישט ביי חיות, נישט ביי עופות, סיי טמאים סיי טהורים. אז די משנה זאגט אז דער וואס איז נהנה פון חלב פון קדשים איז חייב אלס מעילה, מען האט נישט געמאכט קיין חילוק אויב עס איז קדשים קלים אדער קדשי קדשים. זאגט די גמרא מנא הני מילי, וויאזוי ווייסטו אז מעילה גייט אן אפילו ביי חלב פון קדשים קלים? so ביי חלב פון קדשי קדשים איז פשוט אז ס'דא די מעילה, ווייל פון ווען דו האסט עס מקדיש געווען באלאנגט עס פארן אייבערשטן, ס'הייסט קדשי השם. אפילו ווען מ'האט שוין געשפריצט די בלוט איז עס מתיר נאר די חלק פון די פלייש וואס מ'עסט וואס די כהנים גייען עסן, אבער די חלבים. וואס טוט מען מיט די חלב? ס'גייט אויף די מזבח, דאס בלייבט ווייטער קדשי השם. קדשים קלים בחייהם איז נישטא קיין מעילה, ס'איז א ממון בעלים, דאס איז א חידוש אז נאכדעם וואס מ'האט געשפריצט די בלוט און די חלבים זענען עומד להקטרה איז יא חל אויף זיי די דין קדשי השם און ס'איז יא דא דיני מעילה. so נו אנא מילי וויאזוי ווייסטו אז ס'איז דא מעילה אפילו ביי קדשים קלים? אמר רבי ינאי דאמר קרא שטייט אין פסוק ביי די חטאת פון די כהן משיח די כהן גדול וואס מ'האט געזאלבט מיט די שמן המשחה און די קטין העבירה, שטייט אין פסוק כאשר ירעם משור זבח השלמים אזוי ווי די חלק וואס מ'האט אפגעשיידט פון די זבח השלמים אזוי זאל מען אפשיידן ביי די special פר. פרעגט די גמרא וכי מה למדנו משור זבח השלמים מעתה, וואס לערנט מען ארויס פאר די כהן די פר כהן משיח פון די שור זבח השלמים וואס איך וואלט נישט געוואוסט ווען נישט די היקש, דאס הייסט די תורה רעכנט אויס בפירוש ביי די פר כהן המשיח אלע אימורים וואס מ'דארף מקטיר זיין, און זיי זענען אלע אימורים וואס די תורה רעכנט אויס ביי די קרבן שלמים. אויב אזוי פארוואס האט די תורה געדארפט צולייגן כאשר ירעם משור זבח השלמים האסט דאך שוין אויסגערעכנט אלע parts וואס גייען אויפן מזבח. אזוי ווי מ'טוט ביי די שלמים טוט מען ביי די פר כהן משיח, אלץ שטייט בפירוש אין פסוק, so וואס איז כאשר ירעם משור זבח השלמים? נאר וואס דען, הרי זה בא ללמד ונמצא למד, הרי זה בא ללמד, דער פסוק איז געקומען לערנען פון שלמים, פאר די פר כהן משיח ונמצא למד, ס'איז אויסגעקומען אז די שלמים איז געווארן דער תלמיד, ער האט געלערנט פון די פר כהן המשיח, אזוי ווי איינער וואס קומט אויסהערן א שיעור פון זיין רבי, און דער תלמיד איז מחדש אזא מין בליץ טראפ אזא מין חידוש, דער רבי האט יעצט געלערנט עפעס פון די תלמיד. גייט אויסקומען, מקיש שור זבח השלמים לפר כהן משיח, ער איז מקיש די שור זבח השלמים צו די פר כהן משיח, מה פר כהן המשיח? וואס דאס איז קדשי קדשים, יש בו מעילה, פארשטייט זיך ס'דא מעילה, אף שור זבח השלמים וואס איז קדשים קלים, יש בו מעילה גייט אויך זיין מעילה ביי די אימורים. so even though קדשים קלים זענען ממון בעלים מחיים, אבער מיט דעם אלעם, איינמאל מ'האט געשפריצט די בלוט און יעצט גייט מען מקטיר זיין די חלקים אויף די מזבח, אויף דעם איז חל דין קדשי השם און ס'איז דא אויף דעם דיני מעילה. אמר ליה רבי חנינא, האט רבי חנינא געזאגט צו רבי ינאי, וואס האסטו דא א נייע לימוד א היקש פון שלמים צו פר כהן המשיח? דו האסט עפעס א issue מיט וואס די רבי האט געלערנט? כעירא זו ששנה רבי איז דען עפעס נישט גוט מיט די לימוד וואס רבי האט אונז געלערנט? די רבי האט געלערנט כל חלב לה', שטייט ביי קדשים קלים, כל חלב לה', בין איך מרבה לרבות אמירה קדשים קלים למעילה, אז היות די תורה רופט אן קדשים קלים קדשי ה', דאס מיינט אז ס'איז דא מעילה אפילו ביי קדשים קלים. וואס איז שלעכט פון רבי'ס לימוד? פארוואס האסטו געדארפט גיין פאשען אין פרעמדע פעלדער און ברענגען א נייע לימוד? אמר אביי האט אביי געענטפערט איצטעך מען דארף האבן ביידע דרשות, דאי כתב רחמנא חלב, ווען די תורה וואלט נאר געשריבן די פסוק פון כל חלב לה', הוה אמינא חלב אין, וואלט געזאגט יא דווקא די חלב פון קדשים קלים, זיי הייסן קדשי השם, דווקא זיי הייסן מעילה, פאר זיי איז דא מעילה, אבער די יותרת הכבד, די יותרת הכבד איז די diaphragm, אויף ענגליש רופט מען עס א skirt steak, איז שתי הכליות, די צוויי kidneys פון קדשים קלים וואס זיי זענען נישט קיין חלב, זיי זענען real פלייש וואס די תורה האט included אין די אימורים וואס מען לייגט אויף די מזבח, לא, קען זיין ס'נישטא קיין קיין מעילה אויף דעם, ווייל זיי הייסן נישט קדשי השם, אויב אזוי וואלטן זיי נישט געווארן included אין די כל חלב להשם, ווייל זיי זענען נישט קיין חלב, אויף דעם כתב רחמנא האט די תורה געשריבן כאשר ירעם משור זבח השלמים, איך גלייך צו די אימורים פון די שור זבח השלמים צו די פר כהן המשיח צו לערנען, just like אלע אימורים איז דא מעילה, that includes די יותרת הכבד און די שתי הכליות, אזוי ווי מ'האט געשמועסט ווייל ביי קדשי קדשים איז דא מעילה ביי יעדע חלק פון די קרבן בחיים, אפילו נאכן שחיטה און זריקת הדם איז נאך אלץ דא די דין קדשי השם אויף אלעס וואס מ'גייט מקריב זיין אויף די מזבח, צווישן די חלבים די יותרת הכבד און שתי הכליות. אזוי אויך ביי שלמים עט זיין מעילה ביי די יותרת הכבד און שתי הכליות נאכדעם וואס מ'שפריצט די בלוט. יעצט ואי כתב רחמנא נאר כאשר ירעם, צו צוגלייכן די שלמים צו די פר כהן משיח, הוה אמינא וואלט איך געמיינט, חלב העליה דליתא בשור לא, די חלב העליה וואס מ'איז נישט מקריב ביי א אקס, לא זאל נישט זיין קיין דין מעילה ביי קדשים קלים אפילו ביי א כבש וואס די עליה גייט יא גיין אויף די מזבח, ווייל די דין מעילה לערנט מען ארויס פון קדשים קלים פון די היקש פון פר כהן משיח וואס דארט גייט די עליה נישט ווערן מוקרב אויף די מזבח. האב איך נישט קיין מקור אז ס'דא מעילה ביי עליה פון די כבשי קדשים קלים. so even though די שור האט אויכעט חלב העליה, לאמיר קלאר מאכן, די חלב העליה מיינט נישט די fat וואס איז אין די tail, נאר אין די גוף נאנט צו די שורש פון די tail, דארט איז דא fats, און א אקס אפילו עס האט נאר א קליינע tail האט אויך די חלק פון fats. so די כבש אבער איז מיוחד, זיין עליה גייט אויף די מזבח, נאר די כבש'ס עליה גייט אויף די מזבח, מה שאין כן די אנדערע. אויב אזוי, ווען ס'וואלט נאר געשטאנען די פסוק פון כאשר ירעם משור זבח השלמים וואלט איך געמיינט אויף די חלב העליה פון די כבש קדשים קלים איז נישטא קיין מעילה, אויף דעם דארפסטו האבן א פסוק כל חלב לה', איך בין מרבה אפילו די חלב העליה פון קדשים קלים, כתב רחמנא כל חלב לה', צו לערנען אז כל חלב, included די חלב העליה וואס די תורה שרייבט חלבו העליה תמימה איז לה', ס'איז קדשי ה', אז וואס? וועט זיין חייב אויף דעם מעילה. קומט אויס אז נתחדש געווארן יעצט אז די חלב העליה קען מען מקריב זיין. חלב סתמא, דאס ווערט אנגערופן סתם חלב סתמא און ס'איז included אין די כל חלב לה'. אמר ליה רב מרי לרב זביד, אי אליה איקרי חלב, טאמער די אליה הייסט חלב אזוי ווי האסט יעצט געזאגט, דעמאלס תיתסר באכילה וואלט מען עס נישט געדארפט מעגן עסן. ביי א כבש פון חולין, א רעגולער שעפעלע, טאמער ס'הייסט פעטס, וואלט עס געדארפט זיין אסור אלץ חלב. און ס'איז א דבר פשוט אז מ'קען עס עסן, מ'זעט אין די מעשה אין די גמרא, א ביי די קרבן פסח, יא, ס'ווער האט געוואלט עסן פון די אליה, צו מ'מעג יא, ביי די קרבן פסח עסט מען עס נישט, אבער ס'איז א זאך וואס מ'קען קויפן אין די stores, קען זיין די די cardiologist sponsors ט עס, ס'איז זייער גוט פאר זיין פרנסה, ס'איז א סגולה פאר אים, אבער על כל פנים, מ'מעג עס עסן, ס'איז נישט קיין רעגולער חלב. אמר ליה רב זביד געזאגט, עליך אמר קרא פאר אזעלכע מענטשן ווי דיר מיט אזא קשיא, זאגט דער פסוק כל חלב שור וכשב ועז לא תאכלו, די תורה לערנט אונז חלב איז אסור נאר וועגן נאר ביי א זאך, נאר אזא סארט חלב, דבר השווה בשור וכשב ועז, דווקא אזא סארט חלב פון קרבנות וואס קומט פון אלע דריי מינים, וועלכע נישט, די חלב האליה וואס דאס איז נאר ביי די כבש, דווקא די כבש גייט עס גיין אויפן מזבח, אבער נישט ביי א שור, נישט ביי א עז. נאך א סיבה פארוואס מתיר צו זיין די חלב האליה באכילה, רב אשי אמר חלב האליה איקרי, ער הייסט די חלב פון די וויידל, אבער חלב סתמא לא איקרי, ער הייסט נישט סתם חלב. so ווען די תורה זאגט כל חלב וכל דם לא תאכלו רעדט מען default חלב, זאכן וואס זענען considered רעגולער fat, נישט די חלב האליה, חלב האליה איז אין א category for itself, אויב אזוי איז נישט included אין די איסור פון חלב. פרעגט די גמרא אלא מעתה אויב דו זאגסט אז די אליה הייסט נישט קיין רעגולער חלב, לא ימעלו בה, זאל נישט זיין דינו מעילה, די תורה זאגט אבער כל חלב לה', מען רעדט וועגן חלב סתם, דאס הייסט נישט קיין חלב, דאס הייסט חלב האליה. אלא זאגט די גמרא ביסט גערעכט, that's a good point, מיין חבר'טע גייט צוריק גיין צו די ערשטע פשט, אז פארוואס איז די חלב האליה מותר באכילה, כדרב זביד אזוי ווי רב זביד האט געזאגט אז באמת הייסט די חלב האליה חלב סתמא, ס'איז included אין די רעגולער חלב, און מיט דעם אלעם איז ער נישט אסור באכילה ווייל ס'איז נישט קיין חלב וואס איז שווה ביי אלע אנדערע לגבי מקריב זיין, דווקא די כבש איז מען מקריב די אליה, מה שאין כן ביי די שור ועז גייט מען עס נישט מקריב זיין. so מ'זעט דא א, מ'האט געהאט מענטשן דא די ווערטער א בא ללמד ונמצא למד, דער תלמיד איז געווארן דער רבי. אין די פארגאנגענע וואך אין פרשת כי תצא, איך מיין אז ס'איז דא די מערסטע הלכות דינים פון any פרשה אין די תורה איז אין פרשת כי תצא, ס'איז דא די מערסטע דינים, על כל פנים איז דא אויך דא אזא סארט לימוד, די תורה זאגט ולנערה לא תעשה דבר, ווען איינער איז מאנס א מיידל זאל מען איר נישט punish ן, כי כאשר יקום איש על רעהו רצחו נפש, אזוי ווי ווען איינער וואס שטעלט זיך אויף און הרג'ט יענעם מענטש, כן הדבר הזה, זי איז א רעגולער אונס. די גמרא אין פסחים דף כ"ה זאגט, בא ללמד ונמצא למד, מען זאגט אזוי ווי די נערה המאורסה מעג מען איר ראטעווען דורך הרג'נען די מענטש וואס וויל טון די עבירה, מען מעג אים ממש הרג'נען, די זעלבע זאך איז ביי רציחה, מען מעג זיך ראטעווען דורך הרג'נען די מענטש וואס וויל הרג'נען, הבא להורגך השכם להורגו. אינטערעסאנט, די לשון הפסוק אבער איז צעקה הנערה ואין מושיע לה. זי האט געשריגן, וואס מיינט מען דא מיט די שיין, וואס איז מעלה און מוריד? ס'איז היינט געווען די יארצייט פון הייליגער רבי רבי בונם פון פשיסחא, האט ער געזאגט מען לערנט ארויס פון די פסוק א גרויסע יסוד, אמאל זאגט א מענטש listen איך האב געטון וואס איך האב געקענט, איך האב נישט געקענט טון מער, איך בין א אונס, קענסט נישט האבן קיין טענות מיך צו זאל זיין מיט א עבירה צו מיט א late payment, whatever, איך בין א אונס. אבער גייט מען אים פרעגן, האסטו שוין געשריגן? האסט געוויזן אז ביסט desperate? יא האסט נישט געקענט, זאל זיין. אבער ביסטו געגאנגען, האסט געשריגן צום באשעפער זאל דיך העלפן, קענסט טאקע גארנישט טון, אבער דו האסט נישט געשריגן, אז דו האסט נישט געשריגן הייסט עס נישט קיין אונס. גייט נאך אלץ זיין, כדי צו זיין א אונס מוז מען שרייען פארדעם צום אייבערשטן אזוי ווי דער פסוק זאגט, צעקה ואין מושיע לה, פארדעם איז ער געווען גערעכנט א אונס, אן דעם וואלט זי נישט געווען קיין אונס. ס'איז א הערליכע משל פון ר' שמשון, ר' שמשון פינקוס לגבי די ענין, זאגט ער ס'איז אמאל געווען א דאקטער, א רעזידענט, א נייע דאקטער, אין סוף פון די וואך, ס'איז געווען עפעס א holiday weekend, האט מען אים געזאגט okay דו גייסט זיין אין טשארדזש פון די emergency room פאר די גאנצע weekend. האט ער וואס גיי איך טון אז ס'וועט ווערן זייער busy, איך קען עס נישט אליינס handle ן, איך קענסט מיך נישט איבערלאזן אליינס. זאגט מען listen, דא האסטו א number פון א special טעלעפאן, און טאמער וועסטו ווערן צו צו busy וועסט נישט קענען handle ן, רוף די number, מען וועט דיך שוין קומען, ס'דא דאקטוירים וואס וואוינען אין די געגנט זאלן אריבערקומען, no matter what, נישט קיין חילוק וועלכע צייט אין טאג, they'll back you up. אנהייב נאכט ברוך השם איז אדורך זייער רואיג, אזוי צוויי אדער דריי האט עס אנגעהויבן ווערן busy, פלוצלינג איז אריינגעקומען א code one, און נאכדעם איז אריינגעקומען א stabbing, נאכדעם איז אריינגעקומען א shooting, נאכדעם איז איינער אריין אין cardiac arrest געווארן extremely busy, און ער איז ממש ארומגעלאפן פון איינעם צום צווייטן אן א קאפ, ער האט געטון ממש וואס ער האט געקענט, ער האט געטון מער ווי ער האט געקענט, מער ווי any דאקטער האט אמאל געטון, אבער ס'איז געווען למעשה יותר מכח הסבל, נעבעך איינער איז אויסגעגאנגען, it didn't work out, די משפחה האט אים גע sue ט אין court, האט דער דאקטער געזאגט קוק, ס'דא cameras, די גאנצע פלאץ איז באדעקט מיט cameras, עס זעהן איך האב געטון ממש וואס איך האב געטון, אבער די שופט האט מיט דעם אלעם געזאגט ביסט נאך אלץ חייב, איך זעה טאקע האסט גע try ט די בעסטע וואס האסט געקענט, אבער מען האט דיך געגעבן א number, פארוואס האסטו נישט גערופן די number פאר נאך help? ס'איז געווען מענטשן וואס זענען געווען גרייט דיר צוצוהעלפן, נאך דאקטוירים זענען געווען available צו קומען, האסט נישט גערופן די number האסטו נישט געטון אלעס, האסט טאקע געטון וואס דו האסט געקענט, אבער האסט נישט געשריגן, האסט נישט געבעטן פאר קיין help, אויב אזוי ביסטו responsible, די זעלבע יסוד, אז מען דארף help, שריי, ביסט א אונס, האסט נישט געקענט טון מער, שריי כאטש צום באשעפער, באשעפער איך האב געטון מיינס, יעצט טו דו דיינס, איך קען שוין נישט טון, טו דו וואס דו קענסט טון. געשטאנען ווייטער אין די משנה, מה שאין כן בדם, מען איז נישט מועל בהקדש ביי בלוט פון א קרבן וואס איז געשחט'ן געווארן, מען איז נישט חייב אלס פיגול נותר אדער טמא. פרעגט די גמרא, מנא הני מילי, וויאזוי ווייסטו אז מען איז נישט חייב ביי דם אלס מעילה, פיגול, נותר און טמא? so די גמרא ברענגט קודם דריי פסוקים, די פסוק זאגט כי נפש הבשר בדם היא, ואני נתתיו לכם על המזבח לכפר על נפשותיכם, כי הדם הוא בנפש יכפר. די פסוק, די גמרא ברענגט די פסוקים אין מסכת מעילה, לגבי דיני מעילה, און די גמרא גייט באלד צוברענגען וויאזוי איך קען ארויסלערנען חוץ פון מעילה לגבי נותר און טמא as well. so די ערשטע דרשה איז אמר עולא, דאמר קרא שטייט אין פסוק ואני נתתיו לכם אויף די מזבח צו האבן א כפרה, לערן איך שלכם יהא, ס'הייסט נישט קדשי השם, ממילא אז ס'איז נישט קדשי השם, ס'איז שלכם, אויב אזוי איז נישטא דיני מעילה. די צווייטע דרשה דבי רבי ישמעאל תנא, שטייט אין פסוק, לכפר, האט דער אייבערשטער געזאגט נאר לכפרה נתתיו האב איך דיר געגעבן די בלוט פון די קרבנות אבער ולא למעילה, ס'הייסט נישט מיינס, ס'הייסט נישט קדשי השם, עס זאל זיין א דין מעילה. ורבי יוחנן אמר, אמר קרא שטייט אין פסוק כי הדם הוא, די ווארט הוא איז משמע דער דם פון די קרבן בלייבט אזוי ווי ס'איז, מהויתו יהא אויף אלעמאל, ס'גייט זיך קיינמאל נישט טוישן, לפני כפרה כלאחר כפרה, אפילו נאכדעם וואס מ'האט געלייגט די בלוט אויף די מזבח ס'איז געבליבן נאר די שיורי הדם, איז עס equal אז איז עס equal צו די בלוט וואס מ'האט נאכנישט געלייגט אויף די מזבח. מה לאחר כפרה אין בו מעילה, מיט די עקסטרע בלוט איז שוין נישטא קיין מעילה, ווייל ס'דא א כלל, any מצוה וואס מ'האט געטון, if די מצוה איז over, איז שוין נישטא קיין דיני מעילה. ס'איז נישטא קיין זאך וואס מ'קען מועל בהקדש זיין נאכדעם וואס מ'האט מקיים געווען די מצוה, האסט שוין געטון וואס די אייבערשטער האט געהייסן טון דערמיט, הייסט עס שוין נישט קדשי השם. אויב אזוי, אף לפני כפרה אין בו מעילה, אפילו פאר מ'האט שוין געטון די מעשה מצוה וואס די אייבערשטער האט געהייסן טון, קיין דיני מעילה איז נישטא. פרעגט די גמרא, דו זאגסט אז איך קוק אויף די פארדעם כאילו נאכדעם אזוי ווי מ'האט עס שוין מקיים געווען, פארוואס? ווייל ס'שטייט הוא, it has to stay status quo, ס'קען זיך נישט טוישן. פרעגט די גמרא, ואימא, אפשר זאגט פונקט פארקערט, הוא לאחר כפרה כלפני כפרה, אז מ'זאל זאגן אויף די נאך די מצוה זאל זיין אזוי ווי פאר די מצוה, מה לפני כפרה יש בו מעילה, אף לאחר כפרה איז אויך יש בו מעילה, זאל יא זיין א מעילה, וויאזוי ווייסט אז לפני הכפרה איז נישטא קיין מעילה? זאגט די גמרא אונז ווייסט מען א כלל, אין לך דבר שנעשה מצוותו מועלין בו, there is no such thing וואס מ'האט שוין געטון די מצוות און נאך אלץ זיין דיני מעילה, איינמאל מ'האט געשפריצט די בלוט האט עס נישט קיין דין פון הייליגע בלוט, מ'האט שוין מקיים געווען די מצוה, מ'קען שוין נישט מועל בהקדש זיין. פרעגט מען really? ולא? והרי תרומת הדשן, דנעשה מצוותו, די אפשיידן די ערשטע עבודה וואס מ'טוט און מ'נעמט ארויס די אש פון די מזבח פון די פריערדיגע טאג, מ'האט שוין מקיים געווען די מצוה ומועלין בו, ס'איז יא דא דיני מעילה, דכתיב ווייל שטייט אין פסוק ושמו אצל המזבח, איך לערן ארויס אז ס'דארף האבן סימן, מ'דארף עס באגראבן, מ'דארף עס באהאלטן לעבן דעם מזבח, זעהן מיר פון דעם ס'איז אסור בהנאה, מ'האט שוין מקיים געווען די מצוה דא, אבער מיט דעם אלעם איז עס אסור בהנאה, און היות ס'דא אזעלכע זאכן וואס האבן מעילה אפילו נאכדעם וואס מ'האט מקיים געווען די מצוה, we're back to square one, פארוואס זאל מען נישט ארויסלערנען פון הוא להיפך, אז אזוי ווי ס'דא מעילה פארן שפריצן אזוי זאל זיין מעילה אפילו נאכן שפריצן? זאגט די גמרא משום דהוה תרומת הדשן ובגדי כהונה שני כתובין הבאין כאחד, דער פסוק לערנט אונז אז ס'דא מעילה ביי תרומת הדשן נאכדעם וואס מ'האט מקיים געווען די מצוה, ס'דא נאך א מצוה אז ס'דא מעילה ביי בגדי לבן וואס דער כהן גדול האט גענוצט פאר יום כיפור נאכדעם וואס מ'האט מקיים געווען די מצוה, so בסוף פון די פרשה פון די עבודת יום כיפור שטייט ובא אהרן אל אוהל מועד ופשט את בגדי הבד אשר לבש בבואו אל הקודש, ער זאל אויסטון די הייליגע ווייסע קליידער וואס ער האט גענוצט אינעווייניג, והניחם שם, ער זאל עס אוועקלייגן דארטן, איז משמע, מען גייט עס באגראבן, מען קען עס נישט נוצן נאכמאל, און ער קען עס נישט נוצן פאר נאך א עבודה קיינמאל נישט, נישט די כהן גדול פאר נאך א יום כיפור, און אפילו נישט קיין כהן הדיוט וואס איז בעצם די זעלבע בגדים אזוי ווי די כהן גדול יום כיפור, ס'איז אסור בהנאה אפילו פאר א נארמאלע מענטש אויכעט צו נוצן פאר א טישטוך or whatever it should be. אויב אזוי היות מען גייט עס מער קיינמאל נישט נוצן, קומט אויס די מצוה איז over, און מיט דעם אלעם שטייט ס'איז אסור פאר א הדיוט, זעהן מיר מ'קען מועל זיין, so האסטו צוויי פסוקים, מ'האט מ'קען טוהן, מ'האט שוין מקיים געווען די מצוה, it's over די מצוה, איז נאך אלץ דא דין די דין מעילה סיי ביי תרומת הדשן סיי ביי די בגדי כהונה. וכל שני כתובין הבאין כאחד, אין מלמדין, ווען די תורה וואלט עס געשריבן איין מאל וואלט איך געקענט ארויסנעמען אזוי ווי דארט it's applicable פאר אנדערע פלעצער as well. היות די תורה האט עס געשריבן צוויי מאל איז משמע דווקא די צוויי פלעצער און נישט קיין אנדערע פלעצער. און היות איך קען נישט ארויסנעמען פון תרומת הדשן און בגדי כהונה פאר אנדערע פלעצער ס'זאל זיין מעילה אפילו ביי א זאך וואס מ'האט שוין מקיים געווען די מצוה, גיי איך נוצן די דרש פון די הוא אז אזוי ווי לאחר כפרה איז נישטא קיין מעילה ביי די בלוט פון די קרבן, מ'האט שוין מקיים געווען די מצוה, אזוי אויך פאר די כפרה העט אויך נישט זיין קיין דין מעילה. זאגט די גמרא הניחא לרבנן, דאס פארשטיי איך זייער גוט לויט די רבנן דאמרי וואס זיי זאגן אז די פסוק והניחם שם מיינט מלמד שטעונין גניזה אז די בגדי כהן גדול נאך די עבודה פון יום כיפור דארף מען באגראבן א כהן אז דו טארסט נישט נוצן פאר די עבודה א גאנץ יאר, okay שטימט זייער גוט האסטו א ראי'. אבער אלא לרב דוסא, רב דוסא זאגט דאמר וואס ער זאגט והניחם שם מיינט שלא ישתמש בהן ליום הכפורים אחר, דער כהן גדול ער טאר עס נישט נוצן פאר נעקסטע יאר פאר יום כיפור, דער כהן הדיוט וואס וויל עס נוצן פאר זיינע ווייסע קליידער פאר רעגולער עבודה א גאנץ יאר מעג עס יא נוצן, אויב אזוי מאי איכא למימר, לויט די שיטה לערנסטו נישט ארויס פון די גבי די אז מ'האט געענדיגט די עבודה ס'זאל זיין אסור בהנאה אזוי פון די בגדי כהונה גדולה, קומט אויס נאר דא איין פסוק אז ס'דא מעילה נאכדעם וואס מ'האט מקיים געווען די מצוה, דאס איז תרומת הדשן. אויב אזוי לערן ארויס פאר אלע אנדערע פלעצער ביי דם קרבנות מ'זאל מועל זיין אפילו נאכדעם וואס מ'האט מקיים געווען די קרבן, so we're back to square one, פארוואס זאל מען נישט ארויסלערנען פון די הוא אז ס'דא מעילה ביי דם אפילו נאך די כפרה? אלא זאגט די גמרא משום דהוה תרומת הדשן ועגלה ערופה שני כתובין הבאים כאחד, אפילו לויט רב דוסי, די פסוק וואס לערנט אונז אז ס'דא מעילה ביי תרומת הדשן נאכדעם וואס מ'האט מקיים געווען די מצוה, ס'דא נאך א מצוה ביי עגלה ערופה ס'אסור בהנאה אפילו נאכדעם וואס מ'האט מקיים געווען די מצוה, האסטו צוויי פסוקים אז ס'בלייבט אסור אפילו נאך די מצוה, וכל שני כתובין הבאים כאחד, אין מלמדין קען מען נישט ארויסטון אויף אנדערע פלעצער. so ווי ס'דא אזא statement כל שני כתובין הבאים כאחד אין מלמדין, זאגט די גמרא הניחא למאן דאמר אין מלמדין אז טאמער ס'דא צוויי קען מען נישט ארויסלערנען, אבער אלא למאן דאמר מלמדין, מאי איכא למימר, פארוואס זאל מען נישט ארויסלערנען פון די אז ס'ארבעט ביי דם הקרבנות אפילו נאך די כפרה, זאגט די גמרא ווייל תרי מיעוטא כתיבי, די צוויי פסוקים האבן each א מיעוט, דווקא ביי תרומת הדשן און דווקא ביי עגלה ערופה בלייבט די איסור הנאה, אבער נישט אויף אנדערע פלעצער, so אפילו דער וואס האלט אז בדרך כלל שני כתובין הבאין כאחד קען איך יא ארויסלערנען אויף אנדערע פלעצער, דא נישט, ווייל די תורה האט ממעט געווען אז דער דין גייט נישט אן אויף אנדערע פלעצער. וואס זענען די צוויי מיעוטים? הכא לגבי תרומת הדשן כתיב והרים את הדשן ושמו אצל המזבח, פון די ו' פון די עק פון די ווארט ושמו איז משמע נאר אותו, נאר די תרומת הדשן איז אסור בהנאה, even though מ'האט מקיים געווען די מצוה אבער נישט אויף קיין אנדערע פלאץ. התם דארט ביי די עגלה ערופה כתיב וירחצו את ידיהם על העגלה הערופה, די ה' הידיעה, די הערופה איז משמע נאר די עגלה ערופה איז אסור בהנאה נאכדעם וואס מ'האט מקיים געווען די מצוה, נישט עפעס אנדערש. און היות די תורה האט ממעט געווען אז דווקא תרומת הדשן עגלה ערופה זענען אסור נאכדעם וואס מ'האט מקיים געווען די מצוה נישט ערגעץ אנדערש, מוז זיין אז די הוא וואס שטייט לגבי די דם הקרבן קומט צו זאגן ס'איז נישטא קיין מעילה אפילו פאר די כפרה, אזוי ווי ס'איז נישטא קיין מעילה נאך די כפרה ווייל ווען מ'האט שוין מקיים געווען די מצוה. so האט מען געהאט דא דריי מיעוטים לגבי די דם הקרבנות פון לכם, לכפר און הוא, און יעצט גייט די גמרא ווייטער זאגן ווי אזוי קען מען ארויסלערנען די אנדערע פרטים וואס די משנה האט געזאגט לגבי די דם קרבן. ותלתא קראי למה לי בדם, פארוואס דארפסטו האבן דריי מיעוטים לגבי די דם פון א קרבן אז מ'איז נישט מחיוב? לכאורה איך דארף נישט האבן אלע דריי פאר מעילה, פאר מעילה אליינס איז גענוג איין פסוק, וואס שטייט דריי פסוקים? חד למעוטי מנותר, איינס אז די בלוט איז נישטא די דין חיוב כרת ווען מ'עסט עס וואס איז נותר, וחד למעוטי מעילה, דאס איז פשוט, וחד למעוטי מטומאה אז מ'עסט עס ווען די מענטש איז טמא אז ס'נישטא קיין חיוב כרת אויב האט געגעסן די בלוט ווען ער געווען טמא. אבל מפיגול לא צריך קרא, פון פיגול דארף מען נישט האבן קיין פסוק ווייל איך לערן עס ארויס פון א צווייטע פלאץ, פון ווי? דתנן אונז האבן געלערנט אין א משנה מסכת זבחים, כל שיש לו מתירין, א זאך וואס האט מתירין בין לאדם בין למזבח, in other words, דער חלק פון די קרבן איז מתיר אדער פאר די מענטש צו עסן א חלק פלייש, אדער די מזבח זאל באקומען זיין פלייש, מען זאל עס מקטיר זיין אויפן מזבח, חייבין עליו משום פיגול, in other words, if this קען trigger ן א change, ס'זאל ווערן מותר באכילה אדער פאר די מענטש אדער פאר די מזבח, דעמאלס איז דא די דין פיגול. אבער א זאך וואס האט נישט קיין מתירים פאר א מענטש אדער מזבח נאר ער איז אליינס א מתיר איז מען נישט חייב אלץ פיגול. ודם גופיה מתיר, די בלוט אליינס, ער איז מתיר די פלייש צו עסן, ער איז מתיר די פלייש די האמירים להקטרה, אויב אזוי איז מען נישט חייב אויף דעם וועגן פיגול, on that note די עולם איז פארשלאפן, הדרן עלך כל הבשר, הדרן עלך כל הבשר, הדרן עלך כל הבשר. הייבן אן די ניינטע, כ'מיין דער פארשלאפט געווענליך, יא, טוען מענטשן פארשידענע זאכן ביי דעם מאמענט, און דא ברוך השם די עולם געווען פארטיפט אין איבער'חזר'ן און fact check ן אלעס וואס מ'האט געלערנט, ממילא, ממילא, שוין, האט מען פארפאסט you snooze you lose, אזוי זאגן זיי. now, בסייעתא דשמיא האבן מיר געענדיגט די אכטע פרק, און בעזרת השם יתברך גייען מיר אנהייבן די ניינטע פרק. ווארט פאר א sponsor. It's open, options are open. Now, פרק העור והרוטב איז די ניינטע פרק, מען גייט רעדן וועגן חלקים פון די בהמה. אבער מיר גייען אביסל אויף א detour, אנשטאט צו רעדן וועגן דיני איסור והיתר, די גיד הנשה, בשר וחלב אזוי ווי מען האט גערעדט ביז יעצט, גייט מיר יעצט גיין בעיקר די הלכות דיני טומאה וטהרה. So די ווערטער העור והרוטב איז אינטערסאנט, ס'איז דא די, אין די ווארט עור איז דא די ווארט רע, אין די ווארט רוטב איז דא די ווארט טוב. דאס איז די עבודה פון אונז איבערצודרייען די רע לטוב. היינט איז געווען די יארצייט פון הייליגער ר' משה'לע קאזשניצער זכותו יגן עלינו, האט ער געזאגט אויפן פסוק די וואך אין די פרשה, יפתח השם יפתח השם לך את אוצרו הטוב, דאס איז ווי חזל זאגן אין טוב אלא תורה, די וועלט איז נאר באשאפן געווארן כדי אידן זאלן לערנען תורה, און די אייבערשטער געבט אלע השפעות פאר א מענטש נאר דורך לערנען תורה, זאגט די פסוק יפתח השם לך את אוצרו, די אייבערשטער גייט דיך געבן אלע השפעות ווי אזוי? דורך הטוב, דורך לימוד התורה וועט מען זוכה זיין צו אלעם גוטן, און מיט די ברען לאמיר אנהייבן וואס שטייט ווייטער די נעקסטע פרק. So די משנה גייט דא גיין רעדן וועגן די אוכל טמא, קען נישט מטמא זיין קיין אנדערע מאכלים, ס'מוז זיין at least א שיעור כביעה אז ס'זאל קענען מטמא זיין. א נבילה איז נישט מטמא טומאת נבילות, נאר טאמער ס'האט א שיעור כזית, ס'איז א קלענערע שיעור. די אלע שיעורים לערנט מען ארויס הלכה למשה מסיני. ווייל די משנה רעכנט אויס פארשידענע זאכן וואס מען עסט נישט פאר זיך אליינס, נאר צוזאמען מיט אנדערע זאכן. אבער אפילו מען עסט נישט אליינס, איז עס אבער מצרף פאר די שיעור, פאר די כזית, פאר די כביעה פון א פלייש וואס פון א בהמה וואס מען האט גע'שחט'ן, עס זאל משלים זיין צו די שיעור פאר טומאת אוכלין. אבער ס'דא אבער צוויי סארט categories מיט דעם. די ערשטע הייסט שומרים, ס'איז נישט קיין מאכל אליינס, אבער היות זיי היטן די פלייש זאל נישט קאליע ווערן גייען זיי מצרף זיין צו די שיעור כביעה. סאו טאמער האסטו פלייש וואס איז דריי פערטל כביעה און די skin גייט צולייגן די לעצטע פערטל, גייט עס צוזאמען ווערן א שיעור, so די עור הבהמה איז די שומר פאר די פלייש וואס איז אינעווייניג. די צווייטע קאטעגאריע איז זאכן וואס מען עסט נישט אליינס, אבער זיי הייסן א אוכל צוזאמען מיט די פלייש, ממילא היות ס'הייסט א אוכל צוזאמען מיט די פלייש, איז עס מצרף צו די שיעור לגבי טומאת אוכלין. זאגט די הייליגע משנה, העור, די skin, וואס איז מכבה די פלייש פון די בהמה, ס'נעמט עס ארום, ס'איז א בהמה וואס מ'האט גע'שחט'ן, איז מצרף צו די שיעור כביעה לגבי טומאת אוכלין. פארוואס? ווייל די skin איז א שומר פאר די פלייש. די זעלבע זאך והרוטב, דאס איז די דזשוס וואס קומט ארויס פון די פלייש בשעת'ן קאכן און נאכדעם ווערט עס פארגליווערט. so even though מ'עסט עס נישט פאר זיך אליינס, אויב אזוי איז עס נישט מקבל טומאה as a stand alone product, אבער ס'וועט משלים זיין די שיעור כביעה, ווייל ס'איז א נארמאלע זאך מ'זאל עס עסן פארגליווערטערהייט אויף די פלייש. מ'קוקט אריין דא די צווייטע שורה פון די ברייטע מיטל ברייטע שורות, רוטב זאגט רש"י, גאלערייע קען זיין ס'איז די שורש פון גאלערעטע, ס'איז אזא שאקלדיגע זאך, א שאקלדיגע מאכל וואס איז פארגליווערט, so אליינס עסט מען עס נישט אבער צוזאמען מיט די אנדערע וואלט עס מצרף געווען פאר די שיעור. והקפר, דאס איז די תבלין, די spices וואס ליגט ביי די bottom פון די טאפ, ס'ווערט אזוי ווי congealed, ס'ווערט צוזאמען און ס'זאמלט זיך אויף אויף די bottom פון די טאפ, איז אויך מצרף צו די שיעור פון די כביעה, so even though די תבלין אליינס גייט מען נישט עסן, אבער מיט די פלייש גייט מען עס יא עסן, מ'עט עס flush ן צוזאמען. והעליל, רש"י זאגט מ'עט זען באלד אין די גמרא וואס ס'מיינט. והעצמות, דאס איז ביינער וואס האבן מח, וואס האבן מארך, היות די מח אין די עצמות איז בעצם א מאכל, און די עצם די ביין אליינס איז זיין שומר, איז די ביין זיך מצרף צו די שיעור כביעה. היינטיגע צייטן ווען מ'גייט אריין אין fancy restaurants איז דא אזא זאך מ'קען קויפן ממש מארך ביינער מ'שמירט עס אויף די ברויט, ס'איז א luxury item, אבער ס'איז זייער נישט קיין בכבוד'יגע זאך צו עסן אזוי. סאו די חינוך שרייבט אין מצוה טז אויף די מצוה ועצם לא תשברו בו שרייבט ער even though אז ארעמע לייט עסן ביינער, עסן צוברעכן ביינער און נאגען ארויס די מארך, אבער בני מלכים עסן נישט אזוי, און ממילא פאר דעם פסח ווען די גאנצע עבודה איז צו נעמען די אידן מאכן א בן מלך, איז דא א special מצוה ועצם לא תשברו בו, פיר דיך אויף ווי א בן מלך, פיר דיך נישט אויף ווי א ארעמאן. און נאר וואס דען לכלב, די proof אז ס'איז א מאכל, מ'געט עס דאך פאר די פאר די הינט, מ'קען מעג עס געבן פאר די הינט, אבער אליינס צוברעכן און עסן טאר מען נישט זייער זייער הארב. און ער זאגט דארטן, פאר דעם האט דער אייבערשטער געגעבן אזויפיל מצוות פון זכר ליציאת מצרים, כי אדם נפעל לפי פעולותיו, א מענטש ווערט נתפעל לויט די זאכן וואס ער טוט, ער זאגט עס נעמען א פשוט'ע מענטש, אבער עס אים געבן א דזשאב ער זאל זיין דער משרת פארן קעניג, ער גייט זיך דרייען אין די פאלאץ, ער גייט טראגן שיינע קליידער, eventually וועט ער ווערן א בעסערע מענטש, ער וועט ווערן א אפיציר, ער וועט ווערן א איידעלערע מענטש, פארוואס? ווייל אדם נפעל לפי פעולותיו, ס'האט השפעה אויף א מענטש, זאגט ער, טאמער עסטו נעמען א צווייט א מכובד'יגע מענטש און עסט אים געבן א דזשאב אויסצורייניגען די toilets, עסט אים געבן א דזשאב ארויסנעמען די שטויב די garbage פון די בהמות, גייט ער ווערן א נידעריגע מענטש, ווייל א מענטש ווערט נתפעל פון זיינע פעולות, האט די אייבערשטער געגעבן הברר להם תורה און מצוות, אסאך מצוות זכר ליציאת מצרים, מען זאל ווערן אויסגעאיידלט, מען זאל ווערן אויסגעארבעט. זאגט די משנה ווייטער, והגידין, דאס זענען די veins פון די בהמות, היות אמאל עסט מען עס צוזאמען מיט די פלייש, איז עס מצרף צו די שיעור, והקרניים, די הערנער זענען זיכער נישט קיין אוכל פאר זיך אליינס, אבער זיי קענען מצרף זיין משלים צו זיין צו די minimum amount פון די שיעור. די גמרא גייט זאגן ווייטער אז מ'מיינט נישט די הערנער אליינס, קיינער עסט נישט קיין שופר, נאר דארט ווי די שופר ווערט connected איז דא א שטיקעלע skin א שטיקעלע פלייש, די חלק איז ראוי לאכילה אבער אליינס גייט מען עס נישט קאכן, צוזאמען מיט די רעסט פון די פלייש וועט מען עס יא עסן. והטלפיים, דאס איז די hooves פון די פיס פון די בהמות, ס'איז די שומר פון די פיס, און ממילא איז עס מצרף די אלע כל אלו מצטרפים מיט די בהמה השחוטה, משלים צו זיין צו די שיעור כביעה לטמא טומאת אוכלין, אבל לא טומאת נבילות, טומאת נבילות עט עס נישט משלים זיין צו די שיעור כזית, ווייל א דבר שומר איז נישט נתרבה געווארן לגבי נבילות, so די עור עצמות און טלפיים און אלע אנדערע זאכן וואס זענען מצרף אלס אוכל, זענען נישט קיין פלייש אליינס, הייסן זיי נישט קיין נבילה. אזוי ווי דו פארשטייסט אז א potato מיט פלייש ס'איז אפשר א אוכל, אבער ס'איז נישט קיין פלייש. די זעלבע זאך די אלע עקסטרעס זענען נישט קיין אוכל און ממילא פאר זיך אליינס, אבער מצרף צו זיין לגבי דיני אוכלין עט עס מצרף זיין לגבי נבילה נישט. נאך א פאל וואס ס'איז דא א certain זאך טומאת אוכלין אבער ס'איז נישט דא טומאת נבילות, כיוצא בו, השוחט בהמה טמאה לעובד כוכבים, א אידישע שוחט שעכט א פערד פאר א גוי, און מפרכס עס און די בהמה שאקלט זיך נאך אלץ, איז די הלכה מטמא טומאת אוכלין, even though ס'האט נאך א חיות איז עס considered א אוכל לגבי טומאה, פארוואס? ווייל די מחשבה פון די איד וואס ער האט עס געשחט'ן. so ס'איז דא פיר פרטים וואס צוזאמען ברענגען ארויס די הלכה. פיר זאכן וואס צוזאמען גייען זיי געבן דער פערד א דין אוכל פאר ס'איז געווארן א נבילה. number one, א איד האט עס גע'שחט'ן. number two, ס'איז גע'שחט'ן געווארן כדין. number three, ס'איז געווען א בהמה טמאה. number four, דער גוי גייט עס עסן. היות די אידישע שעכטן, די עצם שעכטן וואס די איד טוט ביי א בהמה טהורה מאכט די בהמה א אוכל, even though ס'שאקלט זיך נאך, די איד וועט שוין נישט עובר זיין אלס אבר מן החי, די שחיטה איז עס מתיר לאכילה, ווען so ווען די איד טוט די מעשה שחיטה אפילו ביי בהמה טמאה, גייט דער פערד באקומען יעצט די דין, ווייל די איד האט עס געשחט'ן, אפילו ס'שאקלט זיך הייסט עס שוין אז ס'איז ראוי לאכילה, אבער דאס איז נאר ווייל ס'. ער מעג שעכטן פאר א גוי, פארוואס נישט? ער מעג שיסן פאר די גוי און ער מעג שעכטן פאר די גוי. די איד טאר עס נישט עסן, אבער ער מעג עס שעכטן. אבער דאס איז. ער מעג טון א דזשאב אין א גוי'אישע רעסטוראנט? איך גלייב אז יא. איך מיין ער טאר נישט. איך מיין מען מעג. so so יענץ איז בשר בחלב, יעצט גייסטו אריין צו אנדערע אישוס איז אסור בהנאה, סתם שחיטה אליינס, סתם פלייש אליינס איז נישט קיין פראבלעם, די אלע אלע בהמות וואס ווערן נישט כשר, וואס זענען נישט גלאט כשר אין די שחיטה market אזוי ווי הערשל האט דא געזאגט, איז גלייך גלייך, כ'מיין נאר thirty percent זענען גלאט כשר, די רעסט גייען גלייך, די רעסט גייען פאר די גוים. שעכסט לכתחילה פאר די איד, אבער למעשה פארקויפסט עס, דו מאכסט ביזנעס דערויף, דו געסט עס נישט אוועק בחינם, מען טשארדזשט רבי געלט. I think the way they said they made they set it up is that they don't buy the ones that are not kosher. They go to it's not a Yiddish okay. Okay. Okay, דאס איז נאר וועגן די איד האט געשחט'ן און די שחיטה איז געווען כשר. און דווקא ווען די בהמה איז געווען א טמא'נע בהמה, ווייל ביי א טהורה איז נישט שייך קיין דין נבילה. דאס געשחט'ן אזוי ווי ס'דארף צו זיין איז נישט שייך די דין נבילה, און דווקא ווייל מ'האט געשחט'ן פאר א גוי וואס זיי עסן די בהמות טמאות. במילא קען די מחשבה, די בהמה טמאה, מקבל זיין א דין אוכל. אבער אויב חס ושלום גייט מען שעכטן א בהמה, אויב חס ושלום גייט שעכטן א בהמה טמאה פאר א איד, היות די איד גייט עס נישט עסן, האט עס נישט דין קיין דין אוכל, האט באקומט עס נישט דין אוכל, ווייל בטלה דעתו אצל כל ישראל, אלע אידן האלטן דאס נישט קיין אוכל, קענסט דו נישט זאגן איך נעם יעצט די פערד כאילו עס איז א אוכל. אבל לא מטמא טומאת נבילות. ס'איז נישט מטמא טומאת נבילות עד שתמות ביז ס'וועט זיך סטאפן שאקלען, או עד שיתיז את ראשה, ווייל ביי די נבילה שטייט א לשון פון מיתה, און ווען מ'האקט אפ די קאפ איז no chance it should survive, ממילא הייסט עס שוין אפילו ס'שאקלט זיך איז עס שוין א considered א טויטע בהמה, לגבי טומאת נבילה זאגט די תורה וכי ימות מן הבהמה הנוגע בנבלתה יטמא, אויב אזוי די בהמה הייסט נישט קיין נבילה נאר במיתה דווקא, און א בהמה וואס שאקלט זיך somewhat לעבט עס נאך, חוץ טאמער ס'איז אפגעהאקט די קאפ איז עס זיכער לכל הדעות considered א טויטע בהמה. קומט אויס, ריבו, די תורה האט מרבה געווען מער זאכן לטמא טומאת אוכלין, ווי מה שריבו לטמא טומאת נבילות, ווייל די אלע וואס מען האט אויסגערעכנט אוכל לגבי טומאה, even though זיי הייסן נאכנישט קיין נבילה. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט העלול, again, אונז ווייסן נאכנישט וואס די עלול איז, המכונס וואס מען האט צוזאמגענומען צוזאמען, אם יש כזית במקום אחד, אויב דו האסט א כזית אויף איין פלאץ, הייסט עס א דבר חשוב און ס'ווערט נישט בטל, ממילא וועט עס מטמא זיין טומאת נבילות, און אויב א מענטש האט געטאטשט א כזית פון א עלול צוזאמגענומען און נאכדעם גייט אריין אין בית המקדש, חייב עליו וועט ער זיין חייב כרת. אז די ערשטע חילוק פון די משנה איז געווען צווישן טומאת אוכלין און טומאת נבילות. זאגט די גמרא תנינא להא דתנו רבנן, דער דין פון די משנה איז א ראיה צו וואס אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, אונז האבן געלערנט אין די ברייתא שומרים לטומאת לטומאה קלה, ס'איז נתרבה געווארן די שומרים לגבי טומאה קלה פון אוכלין, דאס הייסט די שומר איז מצרף פאר די שיעור אכילה, פאר די שיעור כביצה מטמא זיין טומאת אוכלין, so אוכלים הייסן טומאה קלה ווייל ס'איז נישט מטמא מחמת עצמו נאר ווייל איינער האט עס געטאטשט. איז עס א ולד הטומאה, א ולד הטומאה איז נישט מטמא טומאת אוכלים, אויב איז נישט מטמא א אדם איז נישט מטמא קיין כלים, און ממילא איז עס considered א טומאה קלה, ולא שומרים, ס'ווערט אבער נישט מצרף פאר די שיעור כזית לטומאה חמורה פון נבילה, ווייל צווישן די זאכן וואס שטייט דא אין די משנה איז דא שומרים פאר די פלייש, די עור, די עצמות, און די משנה האט געזאגט זיי זענען זיך מצרף מטמא צו זיין טומאת אוכלים, זיי זענען נישט מצרף לגבי טומאת נבילות. יעצט, שומרים לטומאה קלה, מנלן, וויאזוי ווייסטו טאקע אז זיי זענען זיך מצרף פאר די שיעור אז ס'זאל האבן די minimal amount ס'זאל ווערן טמא? דתנא דבי רבי ישמעאל, אונז האבן געלערנט א ברייתא וואס מדרש פון רבי ישמעאל, די תורה זאגט לגבי טומאת אוכלין דורך א שרץ, וכי יפול מנבלתם על כל זרע זרוע אשר יזרע טהור הוא, די פסוק רעדט וועגן אוכלין וואס מ'האט נאכנישט מכשיר געווען לקבל טומאה, מ'האט עס נאכנישט אנגעגאסן מיט קיין משקה, און ממילא זענען זיי נישט ווערן זיי נישט טמא דורך די שרץ, איז משמע די זרע וואס איז יא הוכשר געווארן דורך א משקה איז יא מקבל טומאה פון א שרץ, ווייל די ווארט אשר יזרע לכאורה איז איבריג, ווייל ס'איז קלאר מ'רעדט דאך וועגן א זרע וואס איז איינגעפלאנצן געווארן, סאו פשוט אז מ'רעדט אשר יזרע, וואס וויל ער מיר זאגן מיט דיע ווערטער, די זרע ווערט טמא אפילו כדרך שבני אדם מוציאין לזריעה, אפילו ווען די אוכל איז נאך אזוי ווי מ'פלאנצט עס איין, דהיינו. חיטה בקליפתה, די ווייצל מיט איר שאלאכץ איז שעורה בקליפתה ועדשים בקליפתן. So די ברייתא רעדט דא וועגן די outside shell פון די שיבולת, פון די חיטה, שעורה אדער די אנדערע זאכן, וואס מענטשן פאר זיי גייען עס עסן גייען זיי שיילן די פרוכט, אבער ווען מען פלאנצט עס איין לייגט מען עס אריין מיט די seed, ווייל ווען מען פלאנצט עס איין קיינער care ט נישט אז ס'איז נישטא דא די שאלעכץ. יעצט די inner layer, לאמיר זאגן ביי א peanut, איז thin skin פון אינעווייניג, דאס הייסט נישט קיין שומר, ס'הייסט א אוכל גמור, ווייל אויב דאס וואלט געווען א שומר, וואלט די outer layer נישט געקענט זיין קיין שומר מער, מ'דארף נישט האבן קיין צוויי שומרים, מילא איז דאס נישט קיין included. יעצט די פסוק זאגט אונז, even though די קליפות זענען נישט קיין אוכל פאר זיך אליינס, זיי זענען א שומר אויף די זרע, מיט דעם אלעם הייסן זיי א חלק פון די זרע לגבי טומאה, און זיי זענען זיך מצרף משלים צו זיין צו די שיעור פון כביעה. און פון דא לערנסטו ארויס אז די שומר איז זיך מצרף משלים צו זיין צו די שיעור טומאת אוכלים. יעצט די צווייטע הלכה, ולא שומרים לטומאה חמורה פון נבילה מנלן, ותנו רבנן צום לערנען א ברייתא, וכי ימות מן הבהמה, הנוגע בנבלתה יטמא, איינער touch ן די נבילה עט ווערן טמא, די ווארט בנבלתה איז לכאורה איבריג, ס'פעלט נישט אויס צו זאגן די לשון נבילה, ס'וואלט געקענט שטיין הנוגע בה יטמא, וואס דארף שטיין נאכאמאל בנבלתה, דאס הייסט דער וואס touch ט די כזית פון די פלייש פון די נבילה, דווקא די נבילה, ולא בעור און נישט די פעל פון די נבילה, שאין עליו כזית בשר וואס האט נישט קיין כזית פון פלייש, כפי חסר מיט אלף. יכול וואלט איך געוואלט מיינען הנוגע כנגד בשר מאחוריו, דער וואס touch ט די skin פון די נבילה against די פלייש פון די אנדערע זייט, אין other words ער touch ט די skin side נישט די פלייש side, לא יהא טמא זאל עס נישט ווערן טמא, תלמוד לומר שטייט אין פסוק הנוגע בנבלתה יטמא, שטייט נישט טמא, שטייט יטמא, אז די עקסטרע יוד זאגט דיך אז אפילו האסט גע touch ט אויף די skin side ווערסטו אויך טמא. פרעגט די גמרא מאי קאמר, וואס זאגט דא די ברייתא? אנהייב האט ער געזאגט דער וואס touch ט די עור וואס האט נישט קיין כזית בשר ווערט נישט טמא, זעהן מיר פון דעם אז עור הייסט נישט קיין נבילה לגבי טומאה אפילו אויב ס'איז דא אין די עור א כזית, און ווייניג ווי א כזית האט נישט קיין שיעור מטמא צו זיין. נאכדעם זאגט די תנא, זאגט די תנא פון די משנה אז דער וואס touch ט די עור כנגד הבשר וואס האט נישט קיין כזית איז יא טמא, לכאורה איז דא א סתירה, איז עס טמא אדער איז עס נישט טמא? אמר רבא ואמרי לה כדי, יא ס'דא א מענטש וואס זאגט טייל וואס זאגן אז ס'איז אן א נאמען א no name, אדער איז דאס געווען א נאמען פון א תנא, אז אדער א אמורא, חסורי מחסרא והכי קתני. הנוגע בנבלתה יטמא, לערן איך ארויס, דווקא דער וואס touch ט אין די פלייש פון די נבילה, ער גייט ווערן טמא, ולא בעור שאין עליו כזית בשר טמא, די skin האט נישט קיין skin, קיין כזית פלייש וועט עס נישט ווערן טמא, ואפילו והעור משלימה לכזית, אפילו אויב די עור גייט משלים זיין צו כזית גייט ער נישט ווערן טמא, און די פסוק לאזט אונז הערן, די שומר איז נישט מצרף משלים זיין צו די שיעור לגבי טומאת נבילה אזוי ווי עס איז געשטאנען אין די פריערדיגע ברייתא. יכול וואלט איך געוואלט מיינען שאני מוציא אף עור שיש עליו כזית בשר, דאס הייסט, הנוגע כנגד בשר מאחוריו פון די אנדערע זייט יכול לא יהא טמא, היות ס'איז נתמעט געווארן א שומר מיט דעם צירוף לגבי נבילות, קען זיין ס'איז לגמרי נתמעט געווארן אפילו מעשה יד נמי לא עביד, ס'זאל אפילו נישט זיין קיין connected, דאס הייסט אזוי ווי די האלץ פון טרויבן אדער די stem פון א עפל, ס'איז א יד פאר די פירות, קענסט אנכאפן די האלץ און אזוי, ס'איז נישט קיין שומר פאר די פירות, אבער ס'איז א יד פאר די פירות, אויב אזוי איז עס זיך נישט מצרף פאר די שיעור, ס'קען נישט משלים זיין פאר די שיעור כזית אדער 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 פון א די גרעסערע שיעור, ס'איז נישט מצרף כביעה, ס'איז נישט מצרף פאר די שיעור, אבער אזויפיל יא, ס'וועט זיין אזוי ווי א pipe מכניס צו זיין אדער מוציא צו זיין די טומאה, ס'קען זיין א bridge, א bridge אריבער פון צו די צו די טומאה, to connect די טומאה צו די פירות. וואלט געווען א הוה אמינא אז דער skin האט אפילו נישט די כח פון יד ארויסנעמען די טומאה צו דער וואס touch ט די עור כנגד הבשר, אויף דעם שטייט אין פסוק די יוד פון יטמא אז ס'האט יא די כח פון די יד, תלמוד לומר יטמא אז די שומר האט די כח פון יד מעביר צו זיין די טומאת נבילות even though ער קען נישט מצרף זיין צו די שיעור אויף אזויפיל אלס א יד קען ער יא זיין, on that note thank you for listening and have a wonderful evening.